Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Ingdeng kethom Nihang Longri Hirbang Amei arnisi apharman Hirbang Amei kapamanpon. Kedamtang Chiti niphai krepho arni Nihang Longri Hirbang Amei lapen Karbi Lammet Amei dong kachingthu aro atum pen chepachirpiponsi ingdeng kethom Nihang Longri Hirbang Amei arnisi apharman hirjir kehir ajaimek dong kachingthu Higher Secondary ahem alongsi pamanponlo. Labangso ajaimek along Karbi Lammet Amei tiripi dun meiphu Sangpi Kiron Hansepi pensi mei chariponlo. Lapen Karbi Lammet Amei tiripi meiphu Kamsing Hanse, konchungbang Liladhar Teron lapen ovemi hirbang On Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso alohi aman pen chetongdun. Anparta labangso ahirbang amei along jasemet pet ke Karbi Lammet Amei dong kachingthu aro meiphu Rupsing Bey lapen konchungbang Burasing Ronghang lapen alanglitum ari sangho atum pensi kenangji ason amung along cherap chetodun. Lapen hirbang amei along ke ongdung hirbang atum chetongdunsi hirjir kehir kachepatedunlo. Laso angbong pen hirjir kehir kethengnei kechengsi anong-e Sar Bidya Sing Rongphar, Samelangso, KLA mate Karbi Lammet Amei aro atum pensi chepalongpon. Lasonsi arni tili apor nong-e kepajir ajaimek pajutponsi amei arnisi apharman ingsamjin pen sai do-an ta mesen pen pachunponlo. Nihang Longri lapen Dongka Chingthu aro lapen Longri Amei atum patirpiponsi pini hirjir amei ta dolo. Bangso hirjir amei along pachetongdunsi apot hirjir pachepate ta dolo, tomo pachepate ta dolo. La methang Karbi Lammet Amei akuri ahin pen laso kapathu do. Mane Longri Amei atum ta hirjir amei pinangji lapen aro amei atum ta hirjir amei pinangji. Laso ateng pensi pini abangke ladak Dongka Chingthu along kapadoponlo. Lasi penang arat chetonglo ladak. Ekdam aro chetong, hirklonglo. Lasi alanglitum pini hirjir pachepate ta dolo. Nelitum abangke akiri pen lo, lasi labangso amei la-an si ardi aphan cherap dunlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Sar Raju Tisso. Tangte ingdeng ko-an si? Nanglitum media korte atum tamanda pini nelitum Hirbang Amei asai ingdeng along kachetong nelitum Nihang Longri Lammet Amei lapen Karbi Lammet Amei dong kachetong aro lapen Kiri Kemam Amei nelitum chingthum pen nelitum aphan choro pajir. Jasemet nelitum pini labangso Hirbang Amei padopon dak Dongka Chingthu Higher Secondary School along. Jasemet padopon lake Kiri Amei nelitum nangpinthar atengsi padoponlo. Lapen jasemet dak abangke Hirbang Amei pu amatsi dak abangke hirjir pate abang sar ponlo. Sitame pini bangso asai ingdeng along ke tomo so tok ta pate pon pado. La sonni hirjir tok lapen hirjir pate, lapen tomo so tok pate, la sonni sita pado ponlo. Lapen dak hirjir kehir along abangke bangkep abang bangpi mate hirbang hirbang aphan abangke hirjir anong pajir ponlo. Lapen kechengsi anong-e, adung pon anong-e, lapen kethom. Mane, hala solok si kethom lo anong-e, lapen abang hirjir anong-e, bangkep. Kadokave abang kre-kethom aphan. Lapen lason aphansi tomo so along ta bangkethom aphan anong-e pajir ponlo. Kechengsi anong-e, adung pon anong-e, lapen kethom. Bangso asai ingdeng along ke dikponlo. Hirjir amei, hirbang amei, hirjir amei, hirjir ketok lapen tomo so abang. Dongmukak pen Singrongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsijit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Jengkha Havar Amei ahin pen arpu kachelar lapen 2024 aningkan Riso Nimso Rong Aje apharman Reception Committee kesengpon. Non kevangji niphai 11, 12, 13, 2024 aningkan apharman Kheroni LSM Farm IB along porphai 10 apor pen pangchengponsi labangso amei chepahemphupon Sikari Kathar ahin pen mei lamthe jaipon. Lapen abarim konchungbang Sar-ik Rongphar ahin pen labangso amei along arpu kimi pusitame chelarpon. Lapen akimi ningkan hini apharman havar amei kachariponji aphan meiphu anghoi along Dhonsing Tisso, konchungbang Dhoniram Engleng lapen non kevangji Zonal Festival apharman Reception Committee kesengpon along meiphu anghoi along Dhonsing Dera lapen konchungbang Durgeswar Ingti alanglitumsi non kevangji Zonal Festival apharman ke alir alon kipiponji atumlo. Lapen alanglitum along kadokave rat atum pusitame kacherapdunji aphanta choningripo. Jutang Asong Tiripi Amei mate KSA Central Committee atoi mate ahukum ateng pen havartin Jutang Asong mate KSA Zonal Committee aphan ningkan 2024, 25 lapen 26 apharman akimi bangphu kangvai nangji pu atoi ajoine mate atoi ateng pen ilitum Jengkha havar amei ta kedamtang niphai 15 bangso chiklo jutang kachinghon laso havar kadokave cherap chetu pen kimlin pen arnisi apharman conference mate chongmeipi nelitum ingniponlo. Laso arni pen kacheparai kechengsi executive amei mate bangphu amei ahutsi arpu chebak ponnangpo, chipi ponnangpo, ajoine pen pini kadokave cherap chetu jutang kachinghon laso havar kethe keding atum pen chingki chingvai pen pini laso asai angdeng abangke pajutponlo. Jutang Asong Jengkha havar amei pen kaningpon kangtung mate nelitum rat athengno paklangpon kangtung ke jutang langno khei aphan mate khei ajutang aphan pini nangkeber thip hedung ajutang atum nangkeber thip mate khei ilitum ajutang pini nangpangbodun rangrang laso apor ahut ilitum Jengkha havar amei pen sitame bangso aputhak nelitum kachesong padoji lapen un ano abangke khei ajutang kepareng verji aphan pirthe adorbar along keponji aphan isi pen isi kengkam abang nelitum chingvai chingsai pen klemponji pen kevangjilang arni abangke nelitum kaprek ponchet pamechetji aphan bidi suri kepi abangphu bangphi an dolo jutang lake ilitum khei ajutang, jutang jongsi ave pulote ilitum khei ta avedetji mathasi nelitum kechengsi pini kachingvai along pen ke nelitum tarik kevangji tarik 20 abang puthot mesen pen nelitum chingvai chingsai dopo lapen havar amei hisabe ingtimlin pen choklim pen kepachuni aphan bangso amei along chingvai dopo. News Desk Report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Japrolangso Bey Killing arong Bey ahem risomar lang kejang pen apran kedam. Pini Chiti niphai 17 arni Borpathar Police Station keparlo Vomulangso mate Silonijan Nambor aroi along patumi niphai 16 arni ajirpo atum pen lang kachinglu dam amat lang kejang chok ajok apran dam nangjuilo. Apran kedam jui risomar lake Japralangso Bey Killing arong mekar Rajesh Bey lapen Sika Ingtipi atum asopo adakvam Velson Bey arta 24 pusi pangthekpon. Lasonsi lang kejang chok abirta Borpathar raikom saikhi atum aphan birta pisi adim aklong abang pen SDRF Golaghat team atum aphan birta pi pen kethitang abang arpum kiriji aphan sai klemponlo. Sitame lang ajur kangtangpik lapen kaharnukpik pen ajok longle reklo. Lason apor ahut Deopani Jengrongpi arong amekar Joyson Terang lapen Rongagora Men Teron arong amekar Samuel Terang atum lang keparbip kachepatuk dunsi lang kejang chok arisomar aphan kethitang abang arpum palongponlo. Laso along Saphapani SGB Junes Timung pherangke atum lapen rongsor sitame adim aklong an paledun. Non amat postmortem aphan Borpathar thana raikom saikhi atum chepari dengponsi Diphu Medical College and Hospital along an pontanglo. Nangji thong o malang nangchinglu. Mai tum arai rong si nangchinglulo. Alam mahapur ke kabi malang pondet. Sitame tum an ke bor-ilo un der sanam bom un der lo. Amatsi ke tuve ta rilo, un-edetlo, la sak non adap nangri thulo. Patumi ko-an apor alom ne di? Ini ke 1 baji alom patumi. 1 baji. 1 baji alom si vang. Anke tuve angsam ta rilo, rilo longledetlo. Lasi khang thekdetlo, itum nangko songson ke phui ang ang pinaklo pa phone nangkoklo jo. Pen kepachinidunji abang ke lalo, athe ke ladak picnic spot along maduk le vang setame ladak abang ke kachiri mek si kenangsot, athe ke ladak majok le langvek thek seta labangso adim along abang ke upai ave, athe lang current dopik, lapen ke non labangso Bey asangho kelonglok ta isi ke khurung arlo lang arlong angkep alongsi kelong. Lasi ladak ke majok lo vang setame chiripik nangji. Lapen ladak committee atum aphanta kachiningri abang ke lahenlo. Athe ke ongdung atum aning cheparong pen kevang atum dopik, athe ladak koson tong lang kaharno kangdeilo ne chinine. Apotsi lahai atum aphan abang ke nanglitum kethan un mek si kenangsot. Apotsi langmelo putangte non pen banghini lo, Nepali oso, lapen ke non ladak ke methang akhei amonit si janglo lasi. Ladak committee atum aphan kachiningri abang ke nanglitum jongsi kaike apot, kaike pen tame ning kachibi pen ladak picnic nangchotdun aphan advice mate kethan un mek do pusonte me pari pusi chiningrilo. Tangte nelitum pherangke ahin pen theklonglo, nangli ahin pensi laso Behem arisomar, kejang, lang kejang chok Behem arisomar aphan nangli ahin pensi mane body abang ke pon ponlo, tangte labangso alangroi along ko-an aphut kaharno dolo nangli ahin pen thanji ma? Ladak abang ke phut 15 an bak doji, lapen ke ladak athe ke arlong along chingkep lut amatsi parun-edetlo, la akeng nangjar aphrangsi neli ako akeng odam si sane sanam longlo. Nangli men lapen nangli pu? Neli men Joyson Terang. Neli rong ke dak Deopani, Jengrongpi arong. Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live. Are you passionate about telling stories that matter? Do you have a keen interest in journalism and want to bring the latest news from your community to the world? We are urgently looking for dynamic and enthusiastic news correspondent to join our team from the following areas: Howraghat, Diphu, Vothung Aji, Volongkom Aji, Jirikindeng, Amri, Dongkamukam, Umrangso, Inghalangso, Bokajan, and Arnamlangpi. As a correspondent, you will have the exciting responsibilities of covering the latest events, issues, and stories that shape your region. Whether it's politics, sports, local events, or community updates, your reports will play a crucial role in keeping people informed and connected. What we are looking for: strong interest in journalism and current events, good communication skills with the ability to gather information and present it accurately, passionate about making a difference in your community through reporting, ready to work in a fast-paced news environment. By joining our team, you will have not only gained valuable experience but also have the opportunity to contribute to Northeast Karbi Live, a trusted platform that brings the stories of the region to the spotlight. If you are based in or near these areas and want to make a mark with your reporting, we want to hear from you. Apply today. For more details or to send in your application or reach out to us, please, the number is given in the description below. Please contact us on that. Tang pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.